a bei di tai. Chi, tui ka don a. Ka pai lou, nasa mong mong a. Pan pan hita, ipi ipi ta ka heta lou. Ga ve kit na ti lai. Chi kan chang be lou e. E vo kan chang a kha. Ya se se ko mai te. Tui ga kihon de se. Nasa mong mong a. Bu hon ding ho la hung ta va. La nga ho bu hon ding ho. Nang mo in ti le nei chu thi khum me. Ni ma hin. Ai, gollhang teni bu hon ding a hon e. An chang um lou. Ti nga thu ma ka so le. Tho ko mai mess ni mai. Tho ko mai chulai mess khat. Lai post. Lai post li in ka kihon. Ti nga mess ho khun post li ma ma kihon kin. Ta kihon khom mai. Tho ko a he bei ma so jat mai ti ham kha he. Ka mit mo ha ka ni ha no ha khe ta lou. Hung bei tan. Tin ka han chang nga thu de han piu lou kihon diu, ne diu an pi lou a thong ka ba me ka thing jo hi an tiu ngol di. Tian thi ta. Nang se se nunga na kini ya. Tin ka he. Thing um ta pon, bu hon na ding. Thing kan kichom thu diu dan he. La hoi la a bon a hing ngen hin. Lamkai pu ang kipan ta he. Hoi to na le tha la ke lou jong bu ye. Angot ho chu pai lou ta chu. Eiho sem ni sa he. Amaho tou na lui a i tou so bou chu. Kichai ta e. Lungset sa, oh, rest ha kino. Rest ha kino, lungset. Lamkai pu ha pan the jeng hi. Mister ni ang chika, Mister ni kila do. Namu lo. Dia pi tas. Chu dei. Be chan. Khosung lang kigei teng kap ding kati chu. As, kivet vet le gam um val jeng in na. Kan vetsah nom jeh uva chu kan tha bol hin. Nangho nang nei nei thim un nang. Tuni nangho koma kasei nom pen tah chu hile. TNK hi, thakit lang le khun lhun ding kiti ahin na. Iti kilhung nom jong le nangho bia, nangho support bia ima khilou ahin na. Jeh chun nangho nang lungset tah in. Nei na share pi uvin nang. Subscribe bol lou lai ho nang nei na bolpi diuvin. Ahung tauve. Tuni kache lona jeh pen tah chu ipi ham ti ahile. Anchang pu na, anchang pu, anchang pu a kache diu hin, kaneh diu hin, ha le kaneh diu um talou. Anchang kakipu diu, kakipu lou leu, kangol diu hin na, chia so lou thei lou kache u hin. Kata hi, lampi nop tah tah kisem uva, kianga anchang kipu le le jong hi, ipi kibol nam ke he, chonsetna len pen tah tante. Gari jong lampi sem uva, lampi sem masang uva gari a thil kithah le phante kiti u hi. Lampi jong kisem chai chai a hi. Lampi kisem tai, lampi nom tai, kianga kipong le ipi kho tapoi kiti kit hin na. Hiti jeh uva, hiti u hi guys. Hiche lampi kisem masang a hi. Tua genthei nau hi khonung le hahsat nau de kana ti chu. Ahung gui lhung in na. Lampi jong nom a, nom a, nom jeng hi. Ahivanga gari jong, gari a thil kithah thei lou. Tulai go jung jung ji le mun chim ji. Ani ho jong kitah ha ji le sai. Ai ho a hi um ji in tin. La gari jong chi thei ji talou, chi ji a chu. Chi thei lou hi. Khophat lang le vang chu, khophat lang le vang chu. Ahung ji in na gari ho jong. Khophat lang le khun mi nong. Ihung ha vil jiuvin ahinla. Ihung vil vang uva chu sa kine kit ji lou. Neh thei ima kit. Sa tuni ka vangphat uva ahile. Sa an jao mai thei hin. Sa jao uva ahile mukbang la kan bol diu hi. Che channel neipa phone a. Channel a kan upload diu. Gamsung a hi mo nop nop jeng te. Ngal chai te lang. Nop tan leng thang ta le na. Guys, thil khat nan vetsah u nge. Masanga phaileng a firing an umna chu lai khu hi. Lai lah khu, lai lah khu ani. Lai lah khu hi a. Hung khet jiu na. Thakona mi hung a. Thakona mi hung chu. Meitei ho chun. Kun sa man lou a in khet na. Thakona hung chu kun sa man lou a in khet chu. Sun chu. Sun a pung 12 ho. Keiho hi. A pol te hung det ti ji uva chu. Hiche lang a hi ka ga ot doh leu. Meitei ho. Hiche ding jong chu sin ham. Lamkai ho khat in, pu sam tan ipi thu boi ta pon te ti phet na chu. Ka hung kile uva ahile. Minute khat nong tong man lou uva. In khet pai jeng in na. In khet khet uva chu. Cha ka kivei to chu. Chomkhat pung 12 pung 1 lang pung 2 lang a hi. Ka lut uvin tin na. Ka lut uvin tin chu a. Pung 12 a kipat chu jan pung 7 lang gei. Kichep tu na. Thum vei, li vei ta ve tai. Li vei, li vei. Hung khet tai. Es san te. Mani hile. Ahile channel neipa. Che channel neipa. Chule command pu. Keiho command pu. Nom e, nom e. Na ni ka leng lhau ve. Mu lang a pat na ka hung u hin. Na tu hin na ni ka leng lhau ve. Nom ji e, nom ji e. As, gam le go ho ta hoi thei chi ta pa. Nom e, nom e. Guys, ipi le. Mi kam mol khin sei dang khe ji poi. Ni na het them diu hi non. Kei hi mi toh khe va le ka houlim thei thei jeng ji na. Phone mai, camera mai ho hi teng le vang chu. Houlim thei lou khi jeng hi sei ding be hial jeng ji. Nop ji dan. Mi thum ka chi u. Mi thum in ja ka long khen podoh dam. Posa dalha dong nom thei lou na. Thil imo dalha ji a chu mi thum bou ka chi u he. Gari la thei ong na kin na in tin. Hui he. Pha le hong bol chai gam tauvin. Pha e, pha e. Front line hi vang a kicha lou hi la pha le kibol he nop ta. Pha le bol nau hi. A bol nau hi. Tukum bou hin te, tukum bou hi. Ningkum hao chu bol hi ve. Bol vang va chu. Themkhat khat a siap dom na bol hin. Tukum mo pha le bol thei hi. Meu se hi, ho ji he ga. Ni chun ho jong thase lou hi la pang jing vin lang. Ni khat le gal i jo ni leu vang chu. As, sei non ani tu tai na. Sei banga chu, sei dong khe ji lou. Phone kidop dop ji vanga. Lim kimusah ding la. Kei channel kit lou. Hoi jong kihoi mo behseh ning a koima kimusah nom ji lou chu. Khosung kahung lut lang teng le an kimuto tau teng, guys. Hiche lai lai hi ka ambush lhah nau chu. Hiche lai lai ambush ka lhah kha oi. Hiche lai a thingphung noi cha chu na pang uva na. Ambush ka lhah kha oi hiche lai. Keiho chunga pana kong kijot oi a. Lai ambush ka lhah kha. Chu e sante. Lai naote jong phai le na bol dan hi. Injo langa ambush ka lhah nau kati chu. Training lai a ambush ka sei bou guys. Kan prank ne. Training lai a ambush ka lhah nau. Ka lhah uva. Kei ka lha poi, ka tou e. Kei ka tou jo e. Ka tou a. Khet non chan liang he. Ni lha long le vang go hung chu tete kit de. Tua hi khosung ka lhun ding pon chau itan. Nom mong mong ni ka den chang hoi dan dan chu. Keiho jong phai lei bol thei lou gun se na chalang ai kihung potdoh kit itan. Chuti chi jong na khat ham bou hin na. I um le lha ki lha ku cheng hin. Chuti chi na khat bou hin. Che. Dei dei mi nge chang ho vang. Avo ni le vang chu sa ini sa te deu hin. Khosung chu kilhung tan. Kile phaileng. Phaileng vang khu. Phaileng vang khu hi. Meitei pao a iti ga kisei di tai. Heta hi. Meitei pao cheng khat jong kahet lou e, kasei vang a chu. Che, apumpi a phai le hi. Pumpi a phai le. Che phat ni. Hitia, ibol lou sanga na. Kibol hi phai. Hoi le hoi hi jong le. Ibol phat le. Aji ji a kium hi. Bol lou a kidalha hi pamai va. Kum khat ho ga bol lou hi pamai. Mi le ho chu kichat ding dih poi, kihol kim nim siat uva. Saji e, saji. Jingkah langa dap dap ham kitia. Sun na chu nisa kitung tho kit ni. Brightness hat val liang. Mo vlog hi bou ve guys, tuni vang. Thupi tah ang hi poi. Jing lang le ka umpi ho. Ka section ho interview kahung tou mai thei uvin na. Pathen in damna eipeh u le interview kahung tou mai thei uve. Chun teng chule lunggel ima hung chin sei tante. Ahile o, che khosung hin. Che khosung hin. Shortcut lang ho te. Chule KNF Road. Sponsored by KPI KMC Motbung and Sapermeina Area Auto Association. Inaugurated by Pastor N Khongsai. Chule Phaileng khu. UJB School. Chule Phaileng khosung hitan. Phaileng khosung hitan. O in noma nom e ti. Sung lang noma nom e. Ngai hiche lai khao kijan masanga hi na. Hiche lai khao kijan masanga hi. Tui jong phate te kakijop thei u. Cha jong phate te kakibol thei u. Alen hi la lom. Che kajan ni uva pat na lai jong thei talou. Ka phone jong chan kibol thei talou. Chi ding, chi lou ding tina. Ti ho, bera thep thuk in te. Chule mei ase. Ma ho, hei bu tha ho. Hei lai area ho vang khe poi. Khul thei jeng ta e. Khosung veng sung ho jong. Ui. Phaileng vang khu. Bye bye. Sei, sei. Chi a chai pana kila hi, neo val linga upai umlou, jou lou na. Chi a chu nom ahi. Minute 7, minute 10 ham kajot ni, kagan gan gan. School bang hung ning del pa put nong ni. Lai a, gangpi, gangpi lei la hi. Numa num he kan kap de. Wat khet ni. Chai na kitou ta le. Na kitou le. Bol le hello. Mu mu ni ani kiti ho chu. An kibol ji ahile chai. Nop dina. Chule in. Gal ji a koima cheng thei talou. Lu mo se hi pun hin la. Boina khat khu. E san tian hung kap po po vai le. Khosung lang gei gei a mi chang liang ji in la. In ho po ka kha ji in. Chu he boina. Ji a koima um ngam lou he. Tu langa ban phadom tai. Mol changa tou lai va vang chu. Thu jou hi mi hi po ve. Ku ju ba sa jing diu na. Nu me ka tin nai chala hi. Kivot set ning. Nu ma nu jing. Ai vang a lung tam dis. Gangpi lung. Tam ne kati vang khat chang kamu in. Na kyo langa vang um e. Kong kal nau mu lang he. Kong kum nau mu lang. Chu ki yang e. Phone mai a kipao thei, kipao thei lou. Mi toh kheu le kama kikam tam. Phone mai a ima khilou. Ipi le chang teng le. Ipi le sa kitao tina. Tuhin von sung gol kalhung kit tauvin ahi. Hiche bong hi phatlou dan chu. Gari a hung len suk popo le. Mi del leng. Chi Luan Sanggol vang khu. Nom nasa na vang. Nop ma nop. Khu nei te da nop ma nop. Kei dinga vang chi ima hilou hiang. Ka kho jong kho kei dinga Dubai bang jeng, mi dinga ima hilou. Chutabang chu. Chule Christmas lai at hi di. Tuni hi dog sports khat min na. Keiho jao ding kati leu. Ball pet thei jong ka um tapouvin. Tumpu ngen ngen kahi pet na hin. Ka jao tapouvin. Tua hi kan vet pa uva ahile kan kap den na. Kan vet pa lou uva ahile kan kap thei lou tai. Chule Luan Sanggol bu honna mi honna ho hin, che ho in kisa chai nailou. Pam gu langa kum tau chu. Ai na. Luan Sanggol. Luan Sanggol. Nop ma nop. A season in pu he na, khosung ho he nop phat, nop lou phat. Na ho jong khu. Chu lai le iti ba nop dam na. Gam got lai. Adap lai le nop ma nop ning ji he khu he. Tu dung hoi khu nop phat nop hi he. Ipi le lei gei ti le kap kit tang na guys, lei lang le. Ting ki sto tau te kati lei ting kap kit tang kati chu ka hung thit tan. Tu chung hu, tu chung gu hatna, tui hatna chu. Sadar Hill sunga lei, hiche bou hi hoi doh ahin. Ahivangin, achimna ding themkhat. Achimna ding vang themkhat kivat ni. Hiche na jop man u leu na. Chu, hiche lai gei khu hi ahin. Cha na jop man leu. Hoi doh ahi. Che ha tui jong ha tho nalai. Activa hong tol liang he ngam a ngam u. Leiset, lei neilou jeh uva hi, gari hong ti galkai thei talou hin. Chikei gari hin na, lunghel lou um te, kamu na sot, kamu lou na sot mong mong te. Tuni ka amu cha. Lei jong galkai thei talou va. Ti, kinga den jiu hitai. Chule Kangla Tumbi hitai. Chi tua hile Kangla Tumbi Mandir. Chi Manipur hitai. Chidang hi Kukiland. Koi chapa min Manipur heti dong. Chidang hi. Tua hi Manipur boundary kajot. Chule Kukiland. Chule Manipur. Chidang khu. Ma nop meng. Nge lem guys, changteng lek to kit tau te. Amun lang kalhun phat leu, kan kap thei a, ahilou le kan kap ding kasei banga chu. Bul peh nu ma le kan vet diu chomkhat. Umlou a le. Ka vet, kong kile pai diu tai. Ipi le, thil ima kan la uva, kong kile kit lang ki um le kimuto thei kit uva, kimuto kit tau tong. Bye bye.